Dameni debatana sumurung sian saluhutna roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Uriani tuhata-hata ni debatana gabe turpuk jamita di minggu pasapulu waluhon dung Trinitatis imana tarsurat di Pesalmen bidu 124 ayat sada tolhastu ayat walu hujahauma dihita. Ede hananakok sian si David out unang Jahuba madongani hita say ima didok Israel out unang Jahuba madongani hita ujuhehe jolma mangalohita say ngolu-ngolu hita boduton na ujuhi di panobon ni rimas nasida dopak hita sayna aupon ni aka aek do hita ujui sayna boluson ni batangay kido tondita sayna boluson ni aka aek na marhasa kido tongon tondita ujui pinuji majahuba naso mangaleho kita si soroon ni aka ngingina sidai nung nga malua toditai songon pidong na malua sian sabil ni parsabil nung nga matos sabili jadi malua hita iyang go pangurupio di hita di bagasan guar ni Jahuba si topalangit dohot tano odo ido iyang go sahat ni terbuki hamo kadongan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus molo tapayuti hut ima topik minggu di minggu pasapulu waluhon dung Trinitatis nanidokna pangurupio dihita di bagasan guarni Jahoba pitor rodo rohanang pikiran berarti odola ni jami taon taringo tu pangurupion ni debata atau dalam bahasa Indonesia dikatakan pertolongan Tuhan, pertolongan kita adalah di dalam nama Tuhan. Adong do nama boto kur nadi gubah bonar gultom tahe taringo tuson narohak wiran adong do korama namangi dehonon lupa doa pertolongan kita adalah di dalam nama Tuhan dan penjadika Naita adalah di dalam nama Tuhan. Jadi ido ede na boy si patol khas ditiki alana memang odolan mamukasian ayat sada satu ayat walu ima di ayat walu yang go pangurupio dihita di bagasan goarni Jahuba si topa langit dohot tano odoninna. Memang gubahan lagu itu dan juga ada lagu pop rohani yang mungkin sering didengarkan oleh naposo bulung mak udokon manang remaja. Pertolonganmu begitu ajaib, kau telah memikat hatiku di saat aku tak mampu lagi, di situ tanganmu bekerja. Jadi memang pangurupion manang pertolongan ni mata bisa kita katakan datang tepat pada waktunya tanpa kita tahu. Marhite ICP dang say taboto niripu dosian besti niba ro pangurupion dia tu siamu do besti kali-kali ale-ale ninna manang sian dongan na paling jonok tuiba dohono may sahabat. Tidak semua orang bisa jadi sahabat, teman banyak kan idonwain adong mamar hasurungan ni ibana bahasa idok tado ibana gabi besti atau sahabat molo dia jarang dorong besti nate paling ali-ali do dirokon ima dongakku aledang saparmituan ate marcaturin na buima ate
Songoni mo mulo ama. Dakya di dok ima bestik kuinda. Mulo sangat di dok songoni nga ragu iba. Ay buhado na nga tahun. Olo do songoni pikiran niba. Tapi memang kita pikir dari dia datang pertolongan pertama. Ketika kita dalam keadaan betul-betul terpuruk. Ternyata terkadang pangurpiun ini bata. Boido marhitehon akan naso tinada. Boido marhitehon naso dapuk pikiran. Buasa boy iba na mangurupi iba. Ay ido dalam nituan lau mangurupi ganuk jolma. Niripu do dongan sabagas niba na lau mangurupi niba. Lau manguruti ngonu niba. Tapi ternyata kadang tidak juga. Kita tidak tahu arsak rosen dia si tahunan rosen dia. Boy do arsak do si tahunan rosen yang nakon. Toho do yang manginang. Naman do toho berarti nama sama dibane. Boy doro arsak siat dongan ni mamanang besti niba. Toho doi gabi mabirang mangalusi. Ala olo do sian besti niba sadiri nasongono kian boy gabi on. Karena apa? Karena memang kita tidak tahu kapan arsak si taonon ro di nguduniba. Jadi boy do muse arsak rosian akka mitra kerja. Toho doi nagudangan di masa dari teman kerabat kerja kita yang kita kira dia mendukung kita 100% di dalam segala hal untuk maju. Ternyata cara dia untuk melengsarkan kita. Saya dong domasai. Saya taripu dong muse keluarga tak. Nah saya jonok ni urupan di bana ganu pari ganu tiki di tiki roi bana lau mangijam hepeng tu ita. Ternyata dia yang membuat kita hancur. Boy domasai, boy. Semua bisa terjadi di luar dugaan dan nalar kita. Ubay ni ido, edde parpesal menon, edde hananak kokon, di pabuwa ma, out unang jahuba madongani hita ninna. Ada berapa kali yang manginang tadi kita membaca itu? Ada yang sadarkah? Arong dona sadar rakin piga hali di jahau ni, out unang jahuba madongani hita ninna. Ada 2 kali ya dibacakan. Ayat 1 dan ayat 2. Jikalau Tuhan tidak di pihak kita, apakah kita punya kekuatan? Pada hakikatnya tidak. Hola Tuhan do. Dia supi aka bestitaina kin kita kembali kepada Tuhan. Ternyata tidak ada kawan yang abadi di dunia ini. Yang ada adalah musuh abadi. Itu kan? Gak ada di dunia ini. Hanya Tuhan. Ubeni ido adung ede Yesus kawan yang sejati iman nahot yang gota lului di hasiang anon dang dapotai. Jadi jangan terlalu percaya walaupun itu hanya kepada besti. Taruhlah kepercayaanmu hanya kepada Tuhan dengan mengatakan out unang jahuba madongani hita say ima didok Israel ninna ahana masa edeon tidak konon ni parpesalmen Raja David diingot na ujui halak Israel jala diingot dongan sabangsona diingot akka humaliang na macejor do HP akka hasianganon lao mabain arsak do si taonon di ngoluniba gabi diduk ma metafora atau majas yang membuat satu analogi tentang bagaimana kehidupan yang benar-benar banyak penderitaan. Nah parjolo didok mai di ayat tolu say ngolu-ngolu kita berdutonna ujuininna. Kita bisa seolah-olah ditelan hidup-hidup oleh musuh itu. Dungi didok di ayat 4 say na aupon ni aka aik do kita ujui. Taingok do amanginang na masa ditiki bangso Israel ruar siat tano Misir ditiki dilele halak ni si Firaun na sida akka soldadu ado namasa. Tuhan itu membuat segala sesuatu yang tidak mungkin menjadi mungkin. Hal yang di pikiran kita tidak akan terjadi untuk membuat laut menjadi darat. Kemudian mereka bisa selamat dan mengubah kembali darat itu menjadi laut. Apa yang bisa dirasakan di situ? Bahwa musuh sedang ingin mematikan kita, membuat kita hancur, ditelan hidup-hidup oleh kematian itu. Dungi diudu di mamuse majas metaforai sai polusoni aka aek namar
namar hasakido tongon todita ujuininna dungi pinuji mana Jehovah naso mangaleho kita si soroon ni akang ingin nasidainin na mula dihatai taring tungingin nasida pamangad doy songon babiat na marawang doy mangalului si boduton na kita tidak tahu dia terkadang seperti hewan buas yang mau memangsa kita kira teman rupanya dia adalah musuh. Saya dong doha tadi halak batak maduk mirip pusoban HP bulu mirip pudongan HP musuh. Ya doh kamu mengadopi molo odak ya teh jangan mengalusi ya doh kamu mengadopi songoni mirip pudongan HP musuh mirip pudonalau mengurupi iba di pardalanan ngolu. Ternyata dia adalah salah satu kunci dari persoalan kehidupan ini yang membuat kita supaya hancur. Kalau boleh jangan maju selangkah apapun itu dibandingkan dengan saya. Alani ido molo dung dido yang go pangurupyo dihita di bagasan guarni Jehovah. Molo nakiku dok boy do masa arsak sien keluarga ta manang pangisi ni bagasta. Nama saya diturpuk ta. Tayo ngok do si Daud, ahana masa di anakna, siap selum, nang digujap po namong na. Dangi, itu berasal dari keluarga. Kita tidak hanya tertuju kepada anak. Jangan-jangan keluarga itu hancur karena suami yang ingin menghancurkan istri. Bisa terjadi Amang Inang? Bisa. Atau sebaliknya. Jadi bukan hanya dari anak saja yang membuat arsak di keluarga. Tapi itu pun, kalau kita hanya tertuju kepada masalah, kita akan lupa tentang pertolongan Tuhan bagi kita. Alai molo ganti fokus do hita boy move on hita, senaka persoalan ni parmoluata, kita akan mengatakan betapa baiknya Engkau Tuhan. Pertolonganmu datang pada waktunya. Ido si halasono ninang amang di parngoluat tahun, jadi edeon di hananak kokon dangolan di bidu 124 masa doon mamukas yan bidu 120 124 di hata heber didok sirhama alot atau nyanyian pendakian 3 kali mereka ziarah dalam 1 tahun untuk merayakan 3 hal pasca Pentakosta dan Pondok Daun marlas ni roha mana sida makatidakon boydo dipakai hitajo samenit marningot aka pangurupyon di bata di ngoluta yang betul-betul kita kira kita tidak akan selamat tapi karena pertolongan Tuhan kita selamat. Boy Peter dapot boy duati ahamai gudang dora naso boy hapikiran dak kabilangan ni jari-jari dang boy lobi sianido nang jupangat dihita di parngoluata di pangurupyon ni bata ya do hudok tuhita ala audo anak siakangan buru siakangan pitor didokon pitor hudoko do tu omaku oma dang terasa teh neng tamma tau kuliah niku roma ido berjudo Tuhani di hodang terasa dia terasa enak ido kan bah ido dah songoni ido ditiki halak nang tubuh-tubuhan dakinata ngasa tau giling nak tahun nasal pudo partus dungi Jepang mah dung nuai dung 1 tahun nggak terasa ya Inang ya udah besar ningok kan HP Rona mangarusi terasa dotong Inang lamar niang doiba torina jadi lo do sama ni pikiran niba dang talupi balo mangadopi ternyata bisa itu karena siapa pangurupion ni debata saya dong do sama ni apitor hatok maiba langsung tulu geleng ni bari bagasan 5 tahun ni adong masong oni dah HP Jepang may ba na pitor dapok 5 tahun lagi buhama mga roroto namang Inang molo pikiran to tapake tidak bisa tapi Tuhan memberikan kekuatan untuk setiap orang yang sudah diberikan rezeki kan itu nuai dang talup hita lau mangadopi manangaha molo so dibata namang rupi hita di pardalanan di ngulu baik kok kamu majo sada 1 tahun pasti kolah hodon majo non haduan molo ditikin 1 5 tahun mamikiri aka
susu pemper satabi dota kalana asing yang upasik pola hamu majo paduduk muse mohon kuliah hamuna bohama pa kuliah honon HP ngoluna pe maco yaitu si hamudo maco mga comangan baik kamu mah lau mga pe bana ngamarsikor parnguluan na pikiran na apalagi untuk menyokolahkan anaknya setinggi-tingginya. Tapi banyak kok dari antara kita tado maamanginang na nuwaingon madai akapapaginan ni dewata. Kenapa aku bisa sukses ya? Kalau memikirkan dulu partani do makku do bapakku. Ale buasa boyaw songonon haseya. Arung jabukku di Jakarta. Iya halakan. Ngadi uta dan arung musi jabuna. Olo pikir soni. Ana masa disi. Bukan karena gagahku dan kuatku, tapi karena pangurupion di bata di ngolukku. Adong do halak ngana mo raibana sikola geleng na dapok beasiswa muse amat adok disi karena kekuatanku kah? Tidak. Tapi karena apa? Apakah karena aku tidak sanggup untuk menyekolahkan anakku? Tidak. Karena Tuhan memberikan peluang. Majabar muco di hasianganon unang patipo dirim ingok ma yang go pangurupion dihita di bagasan Gowarni Jahoba sito palangit do tano odo. Bahasa adong penegasan di bagasan Gowarni Jahoba. Molo diduk di bagasan Gowarni Jahoba, memang Gowarni Jahoba do naing si pujion. Kan ido molo berhasil hita Tuhan ido si pujion. Daku boto tahe, molo hita mabain Gowarni geleng buhado tahe. Gowarni Jahoba dibain ala memang sini bana do pangurupion. Adong no nakipakateon nami dorang so masuk. Mungkin mekel marahin nangin waing do tau. Inang adigan inang partusin na tuaw. Baru walusi Desember baniku. Rangi? Berarti mulu borua si Natalina ma. Baru langsung walusi. Berarti mulu bawa Natalama ma niku. Asa sikop. Baniku masongoni. Bahido kan? Mau buruan Natalina bawa sarupa do hita kan mangalusi kan ahina ngopenin na jadi salah di sini ku memang nang dapur rohakku do beisi ku warna mau adong nano nama yang rekomendasi boido bae mazo inang diwe apedang pola dibain ku warna isi namang ruwe boido alai do honok kudang disia teh dangi gabi unok jamita Gowarni Jahoba do si Johun ditiki ro akka arsak ro musuh nalaho mamolga kita yang mengancam sekali taida do rimas ni musuhi nalau mabaik kita asa mahiu berbiasa manginam di luar dugaan semuanya bisa menyerang kita kapan saja dan dari sudut mana saja. Mungkin kita merasa aman sekarang ini, tapi apakah kita yakin aman itu 100% sampai ujung hidup kita? Tidak. Sadi hari pesai adong dona olo mamere kita jalalas rohana mamere kita susah. Tohodoi tohohian. Tapi ketika kita bersama Tuhan, idu ali-ali na sumurong. Gabela buk pakilalaan ada semangat baru yang membuat kita menjadi kuat untuk menghadapi apapun di dalam kehidupan ini. Jadi jangan ragu di dalam kehidupanmu. Dang say tabuto sa di hari roak kamu sui. Boy doi sian akaho berjabu na niripu doongan. Boy doi marhite akadongan parkarejuan songon nakudok nakin. Boy doi marhite keluarga. Tetapi kita tidak boleh tutup mata juga. Karena orang-orang di sekitar kita bisa jadi jalan Tuhan untuk memberikan pertolongan kepada kita. Dan nagabi negative thinking kita tuakan mitra kerja daw. Dan nagabi negative thinking kita tuakan na ilabung tanuaing daw. Dan nagabi negative thinking kita tuakan asotinada di dia peita daw. Tapi kita tetap fokus. Urupi ya Tuhan di pardalanan ng olukku. Pos rohaku molo burju duau di patomon ho duau tu akan na humaliang na burju. Iko na dong dotang yang ni dari somali. Jadi bukan hanya untuk sukses, tapi mendoakan sekitar kita supaya kita berjumpa dengan orang-orang yang baik pula. Jadi pakai kalimat ini ketika banyak tantangan kehidupanmu. Out unang Jahoba madungani hita.
jikalau bukan Tuhan di pihak kita. Adong do ya niaka dongan padita hami out unang hita padita madongan hita isi maalota ro dongan mangalus situa inna. Jadi gay monjo kan, jadi ala narakan kerja bisa saja manginang. Siapa yang tahu itu? Unang-unang si anak kadongan padita dotong dia ngi ay dongan perkarijo sampai sungonido rap doi mana isarana caleg rap berdampingan doon di tikilo kampanye alai idu mamulgak kita boy do masai boy masa ay dongan sapungwa dunian hami ninna rohana dai dongan sapungwa doon sa parkura do hami danyak kinaw iba na mabay songoninda kan isun mabay ni si polisi do rai inna tahu do si polisi alay tuwisa iba na songgop tulungan na sa punguan. Jadi apapun itu tetaplah berdoa supaya kita selamat. Ketika kita selamat, di situ juga kalimat puji-pujian mengatakan pertolonganmu begitu ajaib. Dan tak boleh deh maju kita mengedian. Kau telah memikat hatiku. Kau telah memikat hatiku di saat aku tak mampu lagi. Di saat aku tak mampu lagi, di situ tanganmu bekerja. Situ tanganmu bekerja. Amin amanginang. Amin. Di situ tangan Tuhan bekerja. Jadi jangan ragukan pertolongan Tuhan di dalam kehidupanmu, di parkarijuanmu amanginang, di anakommu amanginang, nasorap dohoto nuaing, dia akan amar sahit namar dohoti live streaming, boydo dibayako kamu bohama, hibul ni rohana mangido, hai pason hama malum, sian Tuhani nuaingon, na piga-piga dong tabigi, na doho kemo yang berjuang untuk menghadapi tantangan, boado pakilanan nasida. Hibul do rohana jala malumud do di hama malum. Pertolonganmu Tuhan, pangurupyomu ido na huigilena. Adong do museon, boa sama ikon songgop akka hasusaad diau. Alai di bagasatang yang nama do edi na iba naman do. Urupiaw Tuhan di pardalanan ni ngoluku. Dang tarbayanao mangalakaon salakan nature. Ya soho dongaku di pardalanan ni nguluon. Pos rohaku di pangurupyon ni debata. Boy maluwa hita. Jalaso ng pakilalaata. Rapdohot Jesus Kristus nang paluho kita siyan dosa. Amen martangya kita.